Tekelangjun along Inter Tekelangjun knockout football tournament ke pangcengarni Anung FC atung aphan Eastern FC atung goli sipen kachapahai pon. Lasonsi Tekelangjun Sports Association atum chepatir biponsi amethang kapathua klamalong Inter Tekelangjun knockout football tournament kapathua long alohi sarpua manten Korkanthi BJP Mandal Committee amaipu Dolo Ingti Samilangso Town Committee amaipu Robinson Rongpi Burasing Tongpi Juduram Daimare atum pendanglok pinangan manpeng kedoabang hubang piatum chetongdon. Lapen bangso kapathu pon kecheng aterang atum lake Anong FC lapen Eastern FC atuang bongsi pathu pondo. Ke pathu boma pora hut Anong FC atum gol isi thaponsi chepahai pondeto. Laso hut aluhi sarpo man pen kachetong don Korkanthi BJP Mandal Committee amaipu Doloi Intia hinpen lamthe ke than ponke ke pathu anat an sose kangthu ponjia phan local MEC Raju Tiswa hinpen kai keta cherap chetudun verlo. Lapen CM Dr. Tuliram Ronghang akim mangpon ke pathu anat kangthur ponjia phan kabor iponalong kaddo kabe tumta cherap chetudun vernang ji pusi than pon. Pon Tekelangjun Sports ahin pen Inter Club langsung pathu ke bipon abang alang letum aningkan bang sita mi bipon wer si alang letum pan stame choro ponang kokji athe ubi kimi tum pan ke charli ji aning hang tum pan stame lang letum warsai bipon thekapot lapen isi pudaming tung letum Korkanthi along sita me khelahin ta paprang nangji pula bangso kemang mangkili tum lokal MSC stame akimat hado lase along tin khela along postame lang li cooperation kedo sono taksi litum karbiang long CM ake hai pustame sport sahin paprang nangji pu ake mang alang listame do lasula puson ake mang long bangke litum bang Putin aras tame kecerap situ dun ka kenang sodo pusi nilen pen kato we pan tame juning ring bangke mane juning ke Inter Club bi ponlo machi penenga bangke Inter Tekelangjun knockout football son tournament sila son si bipon ikolo jeng iglo lasila nit heroksi yang bong hoitu nultum final judi kok ta Dong mukang pen semsing 80 Karbiang Long Live.